Polish Ski Association president Apollonius Tajner says that China made the right decision to apply restrictions, and thanks to that, he will feel safe during the Beijing Winter Olympics. Także to na pewno będą inne igrzyska niż te, w których uczestniczyłem, a uczestniczyłem do tej pory w 7 igrzyskach olimpijskich. To będą 8 i będą inne i wyjątkowe. Na pewno jest to konieczność i my to tutaj świetnie rozumiemy. Prawdę powiedziawszy, to chyba będę się na tych igrzyskach czuł bezpieczniej niż gdziekolwiek indziej, biorąc pod uwagę fakt, że jednak wszyscy będą codziennie badani i każdy przypadek zachorowania będzie wyłapywany natychmiast. Jak najbardziej słuszne. One są radykalne, muszą być radykalne. Najważniejsze, żeby bezpiecznie przeprowadzić wszystkie imprezy sportowe. Tajner also expresses his belief that all countries should take part in the Olympics. I gdyby to miało oznaczać całkowity bojkot, to na pewno się z tym nie zgodził. Jednak sport powinien być ponad wszystkim. Natomiast wiemy, ten bojkot dyplomatyczny będą jednak startować w zawodach i to jest dla nas najważniejsze. Poland's ski jumping team carries the country's greatest expectation of winning medals in Beijing. Tajner expresses hope that they will arrive in good shape and have excellent performance.